Уонна Сунтаар нэһилиэгиттэн киин көрсөлөрбүт ыччаттарбытыгар уруй айхал буолуохтун! Ребята, всем привет! Сегодня 23 февраля. Поздравляем всех защитников, всех мужчин с Днем Защитника Отечества. Сегодня мы в селе Устье, Сунтарский Улус. Сегодня у нас э, традиционно 23 февраля проводятся соревнования Игры Ботуров. Это значит э, игры богатырей. Игры богатырей на призы нашего главы Григорьева Анатолия Васильевича. Мы сегодня находимся на этом прекрасном месте. Это наша турбаза знаменитая, называется «Тещин язык». Церемония открытия соревнования уже заканчивается. Общее фото. Сегодня к нам пришли команды со всех э, наслегов, со всех сел. И сейчас мы отправимся уже на поле, на лед. И соревнования начнутся. Хака хэрин эрбэттерин бука барыгытын аҕа дойду көмүскээччи күннэринэн Сунтаар улууһун дьонун сэргэтин ааттыытыысыни эҕэрдэлиибин. Быйыл биһиги онус төгүлүн Боотурдар оонньууларын ыытаары турабыт. Бу Тещин язык туристическай базаҕа. Уон сыл иһигэр бу күрэххэ уопсайа 125 хамаанда кэлэн кыттыыны ылбыта. Уопсайа 600-тэн тахха кыттааччылаах. Бүгүҥҥэ тэрээһиҥҥэ нэһилиэктэртэн 13 хамаанда киирдэ. Ото дьэ хамаанданан күрэхтэһии буолар, хэттэ түһүмэхтээх буолар. Ону таһынан биирдиилээн бу бастыҥ иһин эмиэ абсолютнай буолуохтаах. Онно абсолютнай бытыгар үтүөгөскө кулуйбут курдук сааны туруорабыт. Онно дьэ хас биирдии түһүмэҕинэн уруккуттан уратыта диэн эмиэ бириистэрдээх буолуоҕа. Онно дьэ бу маннык күрэх эрбэттэригэр хас биирдии киһи бэйэтэ туохха тыаҕа сылдьан уонна булка-алка, спорка сыһыаннааҕа онно дьэ көстөр. Уонна дьэ түгэнэн туһанан бу буола турар анар байыаннай дьайыы түргэнник бүтэн биһиги эрбэттэрбит дойдуларыгар этэҥҥэ доруобай эргиллэн кэлиннэр диэн биһиги үрдүк айыыларбыттан көрдөһөбүт. Старт! Ребята, пошли! На лыжах, на охотничьих лыжах. Это первый этап у нас эстафета. Видим два спортсмена. Третий остался там, у него проблемы с лыжами, с креплением. Второй побежал с ружьем. Там стрельба по мишени. Там стоят банки. Так, первая команда закончила, заканчивает стрельбу. Бежит по снегу. Дальше у нас э, прорубь вишней. Первая команда уже начала. Все это делается на время. Вторая команда заканчивает стрельбу. Идет на рубеж. Толщина льда где-то 80-90, наверное. Где-то 70 сантиметров. Вода уже вышла. И на финиш. Снег по колено. Все, фиксируется время. Сейчас на старт пойдут другие три команды. Бастыгынан киирэн кайтарбыт Второй команда этап дьэ соревнования это у нас Сразу э, вот массовая вместе борьба вот стенка на стенку. А, По правилам Хапсагая это значит одно касание третьей точкой и все проигрывает. Стенка на стенку 5 на 5. Дьэрэ Все закончится быстро. Дьэрэ приветствие команд. Дьэрэ доҕор, хомун хапсаҕай хаһан баар ыһыылаах хаһыылаах киисии буолааччы. Онно дьэссиэйэ уонна элгэ дьэрэ тустуу барда. Дьэрэ доҕор, биэс-биэскэ. Оксе доҕор, дьэрэ. Пока кимдэ охто илик. Ок-ок, дьэрэ тутуһуу буолла, тутуһуу буолла, дьэрэ доҕор. Биир олук. Ок-ок-ок, дьэрэ, аха. Ова, икки, икки вот, ок-ок-ок, дьэрэ доҕор, икки, икки бол. Паргип, паргиптау буолар, ок, все доҕор, дьэрэ, бутайдаах паргиптар бол, дьэрэ, онно икки буолан биир олу. Ок, все, онно дьэ, арааһа. Следующая команда. Приветствие. Дьэрэ доҕор. Ол курдук манна кайтаба команда 12 месте буолар. Дьара киси барда, дьара күүкэйдэр, күүкэйдэр халлаан көх таҥастаахтар. Онон дьэ эмиэ тутуһуу. Оксе, дьара тутуһуу буолла доҕоронда. Аха, дьара доҕор. Ок, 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 ок. Оксе, манна икки киһи уран түстэ, дьара. Опа, би-бигэ хааллылар, дьара би-бигэ хааллылар, би-бигэ хааллылар, дьара. Устье уонна Күүкэй нэһилиэгин ыччаттара бу Устьеттан тустаһардыр уол манна күтүөт буолар бэйэтэ Уус Алдан уола. Онон дьэ Дьулусхан Ноговицын диэн ол дьэ. Онно дьэ бу күөх Устьеттан тустаһардыр уол Уус Алдантан төрүттээх уол бэйэтэ уонна Устьелар күтүөттэрэ онон дьэ абытайдаах киисиолар инна би-бииргэ Күүкэй уола дьэ атаакылыыр курдук. Ок дьэ умса тардан көр. Оппа дьэр атахха киирэр. Ок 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 дьэр да. Аха. Оппа! Онно дьэ Устьелар күтүөттэрэ Дьулусхан Ноговицын дьэ хамаандатыгар кыайыыны аҕалла. Онон дьэ Хунтар хамаандата дьэ Григорий Самсонов хапсаҕай уонна көҥүл тустуу спордун маастара дьэ Ол гынан баан дьэ хомуур хапсаҕай диэн хомуур хапсаҕай окко дьэ хунтаардар аа ок дьэ хунтаардар олох оо дьэ доор олох тулуппатылар дьэ түөрт киһилэрэ дьэ оо биир уол олоһунна абытай хаар буолбут Шүрдүк хаарга уккуйдулар атын киisi уолар Дьара киси ааланна. Окте бу отторо харазы тутуһан хабыһан киирэн бардылар. Кэтэсиһэ манасыһа барбатылар. Ок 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 дьара манна икки. О, абыта дьара олоҕу шөй бырахсыы буолла. Оккара! Онна дьэ Бордоҥ хамаандата я кыйны хитестилэр. Дэрэ улаханнарын туохтарын көрө көрө да барбатылар. Тойбохойдор дэмэ үчүгэй бай формалаахтар. Халлаан күөх. Онно дьэ хаданнарга эмиэ биир халлаан күөх формалаах ол баар эбит. Дьэрэ эмиэ кэтэсэйэ сыйа барбатылар. Окко дьэрэ өттүк приемын уран. Чөт балка быраҕан диэбэттэ. Дьэрэ үс үскэ хааллылар. Ок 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 хайа манна олох. Аха. Оо дьэрэ хап дьэ икки Оо хайа уонна дьэ Хадан нэһилиэгин ыччаттара дьэрэ Элгээйилэр да биир кыайыылаахтар номнуо көбүөрү чувствуйдаах маһандаллар, онтон да кутаналар пока киирсэ иликтэр. Бэлэмнэниэхтэрэ Устье уонна Сунтаар. Дьара эмиэ уолта кэтэсиһэ манасыһа барбатылар, харааса тутуһан хабыһан ки ок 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 дьара биир ок дьэ онно о бидири халтырыйа аалла дьэ Ок хараҕа Элгээйи хамаандата дьэ эмиэ эрэллээх кыайыыны иһиристэ уонна дьэ халгы киирсэр быраабылла дьэ эрэ доҕор элбэһилиигин ыччаттара. Раз, два, три, вода! Дьэ раз киирсиибит хаҕаланна уонна дьэ хунтаардар эмиэ буолуохтааҕа ок Револю Самсонову көрөн кэбиһин дьэ олоҕу үчүгэй быраҕыыны көрдөрдө. Ок, икки бииргэ хааллылар. Окко, уонна хунтаардар да эмиэ иккистэрин олох эрэллээх кыайыыны дэстилэр да. Дьэрэ доҕор, улуу айхал баҕатын түһэрдилэр уонна дьэ дьэрэ окча дьэрэ киирсиибит хаҕаланна. Аха, окча биир уол бара икки уол охтон түстүлэр, пока түөрт түөккэ хаалан тураллар. Дьэрэ доҕор, манна биир киһи окча дьэрэ олох үчүгдүк окка окча дьэрэ окча уонна дьэ Бордоҥ командата кыайыыны иһитистэ. Уонна дьэ кинини утары Хадан, Хадан командата мииттэн уҥа өттүтүгэр, Элгээйилэр мииттэн хаҥас өттүтүгэр тураллар. Дьэрэ доҕор. Уруй! Айхал! Уруй! Раз, два, три, вода! Дьэрэ доҕор, эмиэ уотур кэтасыһа манасыһа барбатылар. Ок хадар, олоҕус ок чэ доҕор, абытайдаах бырах дьэрэ икки иккигэ хааллылар, икки иккигэ хааллылар дьэрэ. Тураабыт оҕоттон тахсан, охтуут оҕоттон тахсан иһин. Ок чэ, дьэрэ! Хайа икки иккигэ хааллылар дьэрэ. Олох үчүгэй киси олаарыгына. Ок, ок, атахха иидилэр. Аха, дьара. Дьэ, опа! Онно дьэ, Хадан, Хадан командата кыайыыны ситиһэн дьэ финалга таҕыста. Онно дьэ. Дьара, киси хаҕаланна. Окко, Революция Самсонова тахтыыр. Аха, дьэ тутуһуу буолла. Окка! Аха, үс үскэ хааллылар. Дьэрэ, үс үскэ хаалан тураллар. Тураабыт оҕотто тахсан иһин. Окка да икки иккигэ хааллылар. Дьэрэ да барабытайдах киси олары гынна Икки иккигэ хаалан тураллар. Сунтаарында бартан нэһилиэги иисидэрэрдэ. Икки иккигэ дьэрэ. Алаҕабытайдаах киси буолан эрэр да финалга тахсар иһин. Дьэрэ, дьэрэ, дьэрэ. Олох уотта тутуһан маан тураллар. Дьэрэ, Риволи Самсоновутары эмиэ биир хапсаҕай маастар киирсэ сылдьар диэтилэр икки маастарда. Оо, хана киидэрин. Дьэрэ, биир-бииргэ хааллылар, дьэрэ. Риволи Самсонов уонна Сандал Горохов, дьэрэ, икки хапсаҕай спордун маастардара. Биир-бииргэ хаалан тураллар. Дьэ Дьэ Хунтаар көрөөччүлэрэ ыалдьыттара бааргыт доо! Ыытаан хаһытаан биэрэххэ. Дьэ Револий Самсонов диэччилэр бааргыт доо! Андал Горохов диэкилэр! Дьэ Бордоҥнор бааргыт доо! Россия аҕа спордун маастара Эреволий Самсонов командатын финалга таһаарда. Дьэ, көрөн көбүһүн эрэ дьахтылар. Онно дьэ кинилэри утары күүтүллүбүтүн курдук Хунтаар нэһилиэгин ыччаттара. Финал. Эмиэ финалга Выигравшая дьара команда эмиэ получит бииргэ первое хаалан место. дьа ыһыылаах-хаһыылаах хоҕус киирсии буолар уоллар бэрт буолуота. Команда села Дьара Сунтар Сунтардар. и команда села Хадан. Сунтаар хамаандатыгар Уруй! Айхал! Дьара да киирсиибит хаҕаланна дьара. Ыалдьааччылар ыһытаан-хаһытаан биэрин. Онон дьэ хататтар сенсацияны оҥороллор эбит туһуох эбит туйахха дьара даҕаны. Эрволий Самсонов оксэ дьара да Сунтаар ыччата бэккэ тэбэн түһэрдэ онон дьэ Сунтаардар арыый элбэх биир киһинэн элбэхтэ. Окко хада дьара. Үс иккигэ хаалан тураллар, үс иккигэ. Окте үс бииргэ хаалылар онон дьэ Сунтаартар арааһа таккыйт окте уонна дьэ Сунтаар Третий этап. Третий этап у нас называется «Ответы на вопросы». По четыре команды побежали. Пешней разбивает лед. И внутри вот этой внутри льдинки должна быть бумажка с вопросами. Тут идет мозговой штурм всей командой. Придумывают вопросы, на отвечают вопрос на вопросы, пишут ответы. Четвертый Кулкуна этап хамаандата поднимание киһилэрэ туран, груза. дьэ бэлэмнэр быһыылаах. Поднимание и бег с тяжелым мешком. Дьэ Кулкуна хамаандата бастакы кыттааччы кулууга даҕан баран сүүрдэ дьэ да манна охторбокко эрэ бака ким да илик икки хамаанда иккиэн биирдиитэ куулу уһуллардылар. Сүүрэн иһиннэр дьэ даҕан. Аха, олох үчүгдүк аҕаллылар дьэ Кулкуналар. Оксе доҕор дьэ буолуоттар олох бириэмэлэрэ олох үчүгэй быһыылаах. Главное дьэ билигин икки киһи хаалла охторун наада уонна дьэ фиништаары биир хаамайдыроо уоллара кэтэһэ турар дьэ бу олох эмиэ быраҕатты кидде буолта бу олох кыра оҕону көтөөр курдук күтэ-үйэн барааннар Команда Билим! Билим! Дьэ старт бэрилиннэ уонна дьэ кутана ыччата кулуу көтөҕөн баран эмиэ иннин диэки бара турда оппа дьэ давай Дьэ кутаналар олох арыллаахтык баран иһэллэр пока что икки киһи олох үчүгдүк аҕалла. Аха, дьэ доҕор, аха, бу балаһыанньаны оҥороору гыннылар быһыылаах уолаттар дьэ. Үһүс киһилэр эмиэ олох үчүгдүк иттэ. Дьэ Оппа, уонна дьэ финиш. Дьэ олох үчүгэй бириэмэни көрдөрөн иһэллэр быһыыта. Дьэ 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 дьэ. Оппа! Уонна дьэ Кутана фиништаата. Дьэ эмиэ лидердэр икки ардыларыгар киирдилэр быһыылаах Кутана хамаандатын уолаттара. Дьэ, старт уонна бэйдиэ тардан дьэ Тойбохой спортсмена бэс эрэллээх киһини түстэллэрэ. Ыҥырылалар хараҥ Кэмпэндээлэр даҕаны Предпоследний этап мас-рестлинг. Это перетягивание палки. Все, все члены команды будут перетягиваться друг с другом. И по очкам определится победитель. Последний этап перетягивания каната. 5 на 5. Ну вот, ребята, наш праздник закончился. Отличный праздник, свежий воздух, тепло становится, хотя утром было минус 35. И несмотря на такую прохладу, северный народ сплотился и отпраздновал этот праздник на хорошем уровне. А призы тоже очень хорошие. За первое место 80 тысяч рублей, за второе 70 тысяч рублей и за третье место 50 тысяч рублей. Вот такой сегодня праздник. Я хотел вам показать. Так что всем удачи. Еще раз поздравляю с праздником. Всем пока.